Horas ma hubanta haganupan, bapa, inang, sonai age hubani na maposo. Diatei tupa ma sombahta hubani Tuhan, halani ibere banta hasehaton, ibere panorang hubanta boi hita minggu on mamuji pasangapkon goranni. Goran ni kebaktianta, model ni kebaktianta minggu on ai ma model B. Sadari on iadongkon do sakramen pandidion na mapansing pakon pelantikan pengurus lansia resort. Halani ai puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 407 ayat 1 pakon 2, puji ma Jahowa, bani ayat dua holi riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Songon dakdanak na baru tubu, horahan ma nasiam bani tadah partonduyon na pitah, ase lambin magodang nasiam halani ai anjaha maluah. Anggo na tongon ma domma idai nasiam dear layak ni Tuhan in. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, tarima kasih pakon puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu, halani tongtong do ibere Ham bannami hataMu na gabe hagoluhannami. Maidop ma uhurMu, TonduyMu na pansing in ma mampargogohi hanami, laho manjalo pakon manghagoluhkon hataMu in. Songon dakdanak na baru tubu, na horahan bani tadah, sonai ma hanami horahan bani tadah ni Tonduy na pitah. Ase lambin idaihon hanami dear ni layakMu, janah sintong haporsayaonnami hu Bamu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma huria. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon 2, Matinni in do hape. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham, anjaha na sirsir mangusehon bagei ni pasu-pasu pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in marhitei horja na hinorjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipata rahanan do ipambur-ambur hanami sinadongannami, marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa hanami itutupi hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan iakui hanami do haganup dousanami in. Halani ai, roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa pakon parlanggaronnami. Ham Tuhan, Marpangulahi ma uhurmu mangida haganup hahurangannami in. Idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagabaga pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho, domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu, domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasaloseihon panlanggaranmu halani Ahu, anjaha dosamu seng be padingat-ingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon 3. Ham sipagoluh au. Ayat 3. Kuria ni Tuhanta, panorang on masukanta ma sakramen pandidion na pansing. Halani ai na ontang ma nasiam na sihol padidihon ase roh hu lobei on, irik hita mandoding. Mandoding use hita, Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon 2. O Jesus sol tardidi. O Jesus sol tardidi, na etek-etek. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i atas tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon banima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14 das hubani 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sisada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani parngit Pontius Pilatus, parsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion in, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on, hubagas na hinaporsayaon nasiam ai, ipindo uhur nasiam do. Ra do nasiam mamboan janah marsuruhsi hu gareja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamudahi pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do. Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, ondoskon hita ma dakdanak on hubani Naibata marhitei pandidion na pansing in. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 95 ayat 1 pakon 3. Jesus roh hanami on. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham ia gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk ia hu bagas kuriaMu anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amin. Ase mulak ma nasiam ibagas damei, teruskon hita acaranta, acara pelantikan. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, sadari on sihol ialonkon hita do pelantikan pengurus lansia GKPS Resort Depok masa pelayanan 2025-2030. Ase na ontang ma nasiam na sihol ilantik maju hu lobei, irik hita mandoding. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, panondang ampa simada hasintongan in. Ham do na manotapkon juak-juakmu marhorja bani bagei ni horja pangidangion i kuriamu. Togu-togu janah bobai Ham ma hasoman nami on na jongjong nuan i lobeimu pakon kuriamu, na dob tarpilih gabe pengurus lansia GKPS Resort Depok, masa pelayanan 2025-2030. Bere Ham ma hauhuron na humbani Tonduy Napansing hubani sidea, laho mangkobaskon horjamu i tongah-tongah ni kuriamu. Balosi Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasiam hasoman sahaporsayaon, iparsinta Naibata do ase torsa pargoluhon ni kuriani bani na mandalankon pandiloon ampa suruhan. Domu hujai ipabangkit do parhorjani laho mangkorjahon pakon patorsahon kuria in. Iondoskon kuria in do homa sidea bani Naibata marhasoman tonggo, ase ipargogohi sidea mandalankon ganup horja pangidangion, bahen hasangapon ampa hamuliaon ni goranni. Ididah nasiam do sonari jongjong ijon hasomanta, na dob tarpilih gabe pengurus lansia GKPS Resort Depok, masa pelayanan 2025-2030. Ondoskonon ma horja on hubani sidea sadari on, janah isura uhur marhitei pangkasomanion ni Tuhan, boi lambin taridah janah lambin tubuh ma hasadaon, hasaksian pakon pangidangion i resort on, bahen hatotorsa ni kuria ni Tuhan. Nasiam, na dob tarpilih gabe pengurus lansia GKPS Resort Depok masa pelayanan 2025-2030. Bani pelaksanaan ni horja gabe pengurus lansia resort on, ai ma laho mangatur ampa mandalankon haputusan-haputusan sidang resort ampa hasil haputusan rapat warga lansia resort. Martanggung jawab hubani pengurus resort do nasiam bani ganup tugas pakon tanggung jawab nasiam. Ambah ni ai, dihut do homa horjahonon nasiam ganup penugasan na roh humbani lingkup kepengurusan GKPS na lebih tinggi, laho patorsahon haganupan horja. Dihut do anggota pengurus lansia saresort on, gabe hasoman sahorja nasiam. Halani ai, sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja in, bahen hasangapon ni Tuhanta Jesus Kristus. Siusahahonon nasiam do dalan panogu-noguon bani ganup lansia i kuria i resort on, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Hinorhon ni ai, boi lambin talar goluh hakristenon i tongah-tongah ni pargoluhon ni sidea siganup ari, na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Halani ai gabe sitiruon ma nasiam bani haporsayaon, holong ni atei, parlaho age bani parsahap pakon pangarapan pe. Sai hasomani idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma nasiam, mandalankon haganup horja na iondoskon hubani nasiam sadari on. Mandoding hita. Dodingta nomor 375, dodingkon hita ayat 4. Ibere Ham hosahmu manghophop hanai on. Ibere Ham hosahmu manghophop hanai on, na patut ma hubere ganupan goluhkon, manogu ganup jolma na lang mananda Ham, na sai tongtong manender na manundalhon Ham. Tangar hita ma surat keputusan pengurus resort bani pelantikan ni pengurus lansia GKPS Resort Depok masa pelayanan 2025-2030. Surat keputusan pengurus GKPS Resort Depok nomor 18 garis miring 15 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2025 tentang pengurus lansia GKPS Resort Depok. Pengurus GKPS Resort Depok menimbang bahwa untuk meningkatkan pelaksanaan persekutuan kesaksian dan pelayanan di tengah-tengah jemaat GKPS, dirasa perlu menetapkan pengurus lansia GKPS Resort Depok masa pelayanan 2025-2030. Mengingat tata gereja GKPS, tata laksana GKPS bab 34 pasal 111, memperhatikan hasil rapat pengurus GKPS Resort Depok pada pelaksanaan PA lansia pada Rabu 15 April 2025 di GKPS Depok memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat pengurus lansia GKPS Resort Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Koordinator atau ketua, Sintua Mambo Ferdinand Saragih, sekretaris, Sintua Ferry Purba, bendahara, Sintua Emeritus Rosleani boru Damanik. Kedua, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan di Depok pada Minggu 27 April 2025. Pengurus GKPS Resort Depok, Pendeta Juniaman Tawar Saragih, M.Si., ditandatangani Sintua John Dharma Saragih, ditandatangani. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sadari on Minggu Quasimodogeniti, 27 April 2025, nalantik ma nasiam gabe pengurus lansia GKPS Resort Depok masa pelayanan 2025-2030. Tuhan Naibata ma na mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goranNi. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, ibagas goran ni Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu, marhite horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do sidea on na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuriaMu gabe pengurus lansia GKPS Resort Depok masa pelayanan 2025-2030, anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawab ni bei. Halani ai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na ondos bani sidea. Sihol ma marhite horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ase domu hujon, ase dompakkon nasiam ma kurianta. Hita haganupan kuria ni Tuhan, on ma sidea pengurus lansia GKPS Resort Depok masa pelayanan 2025-2030. Urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangionni, marhite tonggo ampa pambahenan. Pitah marhite idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horja in ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhite horja pangidangion ni sidea. Amin. Ase dompakkon nasiam ma hujon use. Ase mulak ma nasiam ibagas damei, toruskon hita acaranta. Sonari tangar hita kesaksian pujian humbani keluarga sintua almarhum Purasa Purba. Dob ai humbani sekolah minggu. Dob ai humbani Bapa Betsaida. Sonari bere hanami panorang bani nasiam. Selanjutnya kesaksian pujian humbani sekolah minggu. Bere hanami panorang. Selanjutni seksi Bapa Kapernaum, Betsaida. Puji hita use Tuhanta, marhite doding Haleluya nomor 451, ayat 1 pakon 2, Sihol do uhurhu. Horas, janah salom ma hubanta haganupan. Dengan penuh sukacita, Majelis dan Jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat hari Minggu dan selamat berbakti kepada kita semuanya. Secara khusus kepada jemaat yang baru pertama sekali beribadah di GKPS Depok, kami mohon untuk berdiri untuk memperkenalkan diri dan berasal dari jemaat mana. Ya, malas uhurta sadari on riap pakon hita do marminggu Pendeta Jackson tene. Ya, selamat hari Minggu, Pak Pendeta. Ya, itoruskon hanami mambasa tingting bani Minggu 27 April 2025, ai ma Minggu Quasimodogeniti, sadari on na marambilan ai ma Pendeta Resortta, Pendeta Juniaman Tawar Saragih. Hubanta na lape boi marminggu bani KBI pakon KBS, sadari on adong do kebaktian sore berbahasa Indonesia yang dilayani oleh Pendeta Agnes Saragih. Persembahan bunga altar pada hari ini dipersembahkan oleh keluarga Dodi Prihatman Purba, Inang Boru Simanjuntak dari sektor Pelipi. Seluruh jemaat menyampaikan terima kasih. Berita sakit dan yang saat ini sedang pemulihan, Inang Kanaria Boru Sinaga atau Nyonya Sintua Emeritus Jamaruddin Saragih dari sektor Jeriko sudah pulang dari rumah sakit hari Rabu 23 April 2025 dan saat ini sedang pemulihan di rumah. Yang kedua, Inang Maria boru Situmorang dari sektor Betsaida di Rumah Sakit Aulia Srengseng Sawah. Kemudian ada orang tua kita Sintua Emeritus M.A. Purba, puji Tuhan, juga sudah pulang ke rumah dan saat ini sedang proses pemulihan. Berita anak lahir. Telah dikaruniakan Tuhan seorang anak perempuan, anak pertama di keluarga Boy Tulus Simanihuruk, Inang Riama Rosani Damanik di sektor Kana, pada hari Selasa 22 April 2025 di Rumah Sakit Alia Depok melalui operasi sesar. Seluruh warga jemaat menyampaikan selamat buat keluarga dan semoga anak dan ibu semakin sehat. Sadari on pandidion na mapansing, goran niombah na tardidi ai ma Kaila Riu Purba, niombah ni Dodi Prihatman Purba, Inang Marina Adriana boru Simanjuntak hun sektor Pilipi. Jadwal sakramen baptisan kudus bani hari Minggu, tanggal 4 Mei 2025, adong opat niombah, na parlobei Bilgrad Bension Damanik, niombah ni Syamas calon Rolando Damanik, Inang Elva Aprisa boru Sinaga, na paduahon Janis Gelaudri Saragih, niombah ni John Ari Aman Effendi Saragih, Inang Imelda Purba, hun sektor Kana, na patoluhon Delano Maruli Tua Purba, niombah ni John Marsen Purba, Inang Ripka Justisia boru Silaban hun sektor Jeriko, na paopathon Kaizaro Theo Purba, niombah ni Tanto Harapan Purba, Inang Lestario Sihombing hun sektor Betsaida. Sada niombah sihol tardidi bani ari Minggu tanggal 4 Mei 2025 i GKPS Raya Huluan, ai ma na margoran Jonathan Alfi Sinaga, niombah ni Robert Sanjaya Sinaga, Inang Ira Jayani Purba hun sektor Jeriko. Na mangihut parpadanan marhajabuan, akan dilaksanakan perjanjian perkawinan antara Reinhard Munte, putra dari keluarga Sintua Emeritus Sahala Munte, almarhum Inang Sintua Emeritus Diah Retno Simanjorang, warga jemaatta GKPS Depok, dengan Karolin Simanjorang, putri dari keluarga Sahabat Simanjorang, Inang Megawati boru Nababan, warga jemaat GPdI Eklesia Merek Situnggaling. Pelaksanaan parpadanan marhajabuan pada hari Jumat, 9 Mei 2025 di GKPS Pangambatan. Terhitung sejak hari ini, resmi menjadi warga jemaat GKPS Depok, keluarga Victor Pangihutan Sinaga, Inang Devita Mutiara Saragih. Sidea ipasu-pasu di GKPS Cibubur bani ari Sabtu, 27 Juli 2024. Tinggal di Jalan Danau Maninjau 4, nomor 116, Depok Timur, dan masuk dalam wilayah pelayanan sektor Samaria dengan nomor register 260.100. Warta humbani distrik. Kepada pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, pengurus resort pakon ASB diundang untuk mengikuti pembinaan secara online melalui Zoom meeting dalam rangka pematangan wawasan ber-GKPS untuk kepengurusan masa pelayanan 2025-2030 yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin 5 Mei 2025 jam 18 sampai dengan 22. Materi pembinaan adalah pematangan tugas-tugas pokok dan fungsi pimpinan Majelis Jemaat dan pengurus GKPS Resort, strategi peningkatan pelayanan dan pelayanan di GKPS dan penatalayanan keuangan GKPS. Link Zoom meeting akan diinformasikan kemudian. Hubani nasiam na maposo diundang untuk mengikuti warga rapat na maposo, yaitu untuk pemilihan pengurus, pergantian antar waktu, bendahara dan wakil sekretaris. Rapat akan diadakan pada hari Minggu 11 Mei 2025 jam 13 setelah KBS, bertempat di ruangan na maposo. Bani nasiam seksi inang, PA nasiam bani hari Selasa dilayani oleh Pendeta Juniati Saragih, pakon acara partumpuan saresort bani ari Kamis tanggal 1 Mei 2025. Warta Bapa Resort, terpujilah Tuhan telah terlaksana PA Bapa saresort Depok dan Tajur Halang, begitu juga dengan kegiatan Paskah sekalian dengan Bona Tahun kemarin pada hari Sabtu 26 April 2025 di depan Konsistori Lama GKPS Depok. Hubani nasiam orang tua nami, tumpuan lansia, rapat koordinasi pengurus, koordinator partumpuan lansia GKPS Distrik 7, wilayah Jabodetabek akan dilaksanakan pada hari Sabtu 3 Mei 2025, bertempat di Gedung Cut Nyak Dhien Bumi Perkemahan Cibubur, dimulai jam 12 sampai dengan selesai. Hari ini pengurus tumpuan lansia yang dilantik adalah Ketua Sintua Mambo Saragih, Sekretaris Sintua Ferry Hamonangan Purba, dan Bendahara Sintua Emeritus Rosliani boru Damanik. Warta humbani pengurus resort. Pengurus resort mengundang PMJ GKPS Depok pakon Tajur Halang untuk mengikuti rapat koordinasi yang akan dilaksanakan pada hari Kamis 1 Mei 2025 jam 17 sampai dengan selesai. Topik yaitu tindak lanjut rencana pembinaan di lingkup resort. Demikian juga diterima surat masuk dari pengurus resort untuk pengadaan peralatan rumah tangga pendeta di lingkup Resort Depok. Dana yang dibutuhkan sebesar 25 juta, rinciannya sudah kami lampirkan di dalam warta jemaat. Warta Sekolah Minggu, bimbingan belajar bahasa Inggris pada Kamis 1 Mei untuk kelas belajar 1 sampai dengan 3 SD libur dikarenakan Miss Tati atau guru saat ini sedang pemulihan pasca operasi mata. Hubanta parhorja, jadwal sermonta, bani ari Selasa, sipangajari ai ma pendeta resort, moderator Sintua John Ridharma Saragih. Na domma melaksanakan partonggoan Jumat Tanganan bani sintua, domma adong ibaen hanami ibagas warta, baru 24 halak na masuk laporanni hubani sekretaris jemaat. Bani nasiam na lape mengadakan partonggoan Jumat Tanganan, dear uhur nami ase segera dilaksanakan. Partonggoanta bani minggu on, ari Jumat tanggal 2 Mei 2025, sektor Bethesda, i rumah ni keluarga Nyonya Jabinsen Damanik boru Rajagukguk, marianan i gedung Sekolah Minggu Sintua John A. Saragih, na marambilan ai ma Sintua Roland Saragih. Sektor Emmaus kosong. Sektor Jeriko i rumah ni keluarga Samuel Noveriandi Sitopu, inang boru Hutagaol, Perumahan Bella Kasa Residen Blok B2 nomor 19, na marambilan ai ma Sintua Sastra Saragih. Sektor Kana i rumah ni keluarga Ganda Parulian Purba, inang boru Pinem, na marambilan Sintua Joni Amran Girsang. Kapernaum i rumah ni keluarga Simpson Purba, inang Roni Sardina boru Situmorang, ibaen i lobei ni konsistori lama, na marambilan Sintua Frans Damanik. Sektor Kolose kosong. Sektor Pilipi i rumah ni keluarga Frederick Alexander Purba, inang boru Simarmata, na marambilan Pendeta Juniati Saragih, pakon i sektor Samaria i rumah ni keluarga John Novel Sipayung, inang boru Sumbayak, na marambilan ai ma pendeta resortta. Majelis dan jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun perkawinan kepada seluruh jemaat yang merayakan ulang tahun pada periode 27 April sampai dengan 3 Mei 2025. Ada 29 orang yang berulang tahun di periode tersebut. Secara khusus selamat ulang tahun kami sampaikan kepada Ferdi Elfrindo Purba, dua, Holong Tua Gabriel Gultom, tiga, Gustom Usman Saragih, dan Benedik Absalom Naisura Girsang. Merayakan ulang tahun perkawinan ada lima keluarga, Sintua Valhe Satriandi Tuah Saragih, Inang Friska boru Purba, kemudian ada Sintua Danson Saragih, Inang Frida Megawati boru Sitorus, Sama Sarajip Kana Sinaga, Inang Maria Novita Purba, M. Ganda Dear Purba, dan Inang Pendeta Mersiana Saragih, dan kemudian Desmanto Hendrik Saragih dengan Inang Rani Luki Lestani boru Simanjuntak. Terpujilah Tuhan, ibadah pertonggoan kenaikan tingkat telah terlaksana pada hari Minggu yang lalu dan dihadiri ada lima orang anak kelas 6 SD, ada 11 orang anak kelas 3 SMP, serta ada lima orang anak kelas 3 SMA, SMU, atau SMK. Na parpudi sahali, tingting keuangan, periode 20 April sampai dengan 26 April. Total penerimaan sejumlah Rp32.801.000, terdiri dari persembahan ibadah Rp21.096.000, banggal ni uhur Rp11.705.000. Total pengeluaran sebesar Rp49.148.000. Laporan keuangan seksi sekolah minggu ada di dalam warta untuk bulan Februari dan bulan Maret. Sonai ma tingting hubanta sadari on, Tuhan ma na mamasu-masu hita haganupan. Tonggo setelah tingting, iboa-boahon PPAK. Horas ma hubanta. Kita bersatu di dalam doa. Kami bersyukur Tuhan untuk setiap kasih-Mu, setiap penyertaan-Mu, untuk setiap kami Tuhan hingga saat ini kami boleh ada, kami boleh sehat, kami boleh terus diberkati oleh Engkau Tuhan. Terkhusus Tuhan, jikalau pada hari ini Tuhan, kami boleh diizinkan untuk kami boleh beribadah bahasa Simalungun pada hari ini Tuhan. Terima kasih Engkau boleh pimpin perjalanan kami dari rumah hingga ke tempat ini. Kami boleh berkumpul bersama-sama di tempat ini untuk memuliakan dan membesarkan nama Engkau. Dan setiap kami haus akan firman-Mu pada hari ini Tuhan. Tuhan, terima kasih juga Tuhan, jikalau pada hari ini kami boleh menyampaikan sedikit permohonan doa kami kepada Engkau Tuhan untuk keluarga kami, orang tua kami yang terima kasih jikalau Tuhan boleh pimpin perjalanan kesehatannya Tuhan yang sudah lepas dari masa perawatan rumah sakit, untuk orang tua kami, untuk Inang Kanaria boru Sinaga, untuk Inang Maria boru Situmorang, untuk Bapak Sintua Emeritus M.A. Purba. Terima kasih Tuhan jikalau Engkau boleh menyertai setiap pengobatan di rumah sakit. Dan saat ini Tuhan, biarlah di dalam masa pemulihannya di rumah, Engkau saja Tuhan yang boleh memberkati mereka di dalam asupan obat, di dalam istirahat mereka, di dalam asupan makanan dan minuman. Biarlah Tuhan, Engkau boleh sertai mereka Tuhan di dalam masa pemulihan di rumah Bapa. Dan Bapa, kami juga memohon Tuhan, jikalau pada saat ini ada salah satu anggota kami GKPS Depok Tuhan, untuk orang tua kami, Inang Jumparia boru Saragih, yang saat ini sedang dalam masa rawat inap di Rumah Sakit Mitra Depok Tuhan. Tuhan, berkati Tuhan di dalam masa perawatan di rumah sakit. Kau berkati Tuhan untuk tim medis, untuk perawat, untuk keluarga yang menjaga di dalam masa perawatan dan pemulihan di rumah sakit, Bapa. Apa pun, Tuhan, vonis dokter yang disampaikan untuk inang kami, kami yakin dan percaya, Bapa, ada kesembuhan sempurna yang datang daripada Engkau untuk orang tua kami, agar kiranya, Tuhan, orang tua kami boleh sehat kembali seperti sedia kala, Bapa, dan boleh berkumpul kembali dengan keluarga terkasihnya, Bapa. Oh Tuhanku yang baik, kami juga sangat bersyukur, Tuhan, jikalau pada hari ini Engkau boleh pimpin perjalanan baptisan kudus yang sudah terjadi untuk anak kami, untuk untuk anak dari keluarga Bapak Dodi Purba boru Simanjutak, yaitu anak Kaila boru Purba, Tuhan. Terima kasih Engkau boleh pimpin baptisan kudus pada hari ini, Tuhan. Engkau berkati tumbuh kembangnya, Tuhan, agar kiranya, Tuhan, di dalam masa pertumbuhannya dia boleh lebih takut akan Engkau, Tuhan. Dan juga, Tuhan, untuk kedua orang tuanya, biarlah boleh Kau berikan kesehatan, boleh limpahkan berkat yang terbaik, agar dia boleh mendidik anak-anaknya, Bapa. Oh Bapaku yang baik, kami juga berdoa, Tuhan, untuk kelangsungan pendidikan anak-anak kami, Tuhan, dari yang mulai tingkat SD, SMP sampai SMA, yang mungkin, Tuhan, beberapa di antara mereka sedang dalam masa persiapan di dalam ujian akhir mereka, Bapa. Kau berkati, Tuhan, di dalam persiapan mereka. Berikan mereka kemampuan untuk terus belajar, agar kiranya, Tuhan, jika waktunya nanti di dalam masa ujian mereka, mereka boleh menyelesaikan apa yang sudah menjadi tugas-tugas mereka di dalam masa pendidikan terakhir mereka, Bapa. Oh, terima kasih, Tuhan, terima kasih. Kau berkati, Tuhan, kelanjutan ibadah kami pada hari ini. Berkati, Tuhan, untuk Bapak Pendeta Bapak Juniaman Saragi yang akan menyampaikan berita sukacita pada hari ini, Tuhan. Biarlah, Tuhan, apa yang pendeta kami sampaikan, biarlah boleh membuat kegirangan untuk setiap kami yang mendengarkan, agar kiranya, Tuhan, keimanan kami boleh terus tumbuh di dalam Engkau, Bapa. Terima kasih, berkati selalu, Tuhan, di dalam kehidupan kami ke depan. Biarlah setiap kami, Bapa, boleh terus terberkati oleh Engkau, Tuhan, di dalam masa kerja kami, di dalam masa rumah tangga kami, ataupun di dalam kegiatan-kegiatan kami yang lain, Bapa. Biarlah Engkau saja, Yesus, yang boleh terus melimpahkan berkat untuk setiap keluarga lepas keluarga. Terima kasih, Tuhan, terima kasih. Haleluya. Amin. Paima itangar hita ambilan na gabe bohal ni goluhta, bohal ni partonduyonta, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 496 ayat 1, 2 pakon 3. Sihol. Iya. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup kuria. Sai jalo ma ganup hatani, sai buhai Ham ma uhurmu. Sonai homa ge sinondangni, in ma baen gabe suluhmu. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang ma sahali doki, bai ujung ni panorangmu. Ayat 3. Jumpahan uli do ganupan, na sirsir manangihoni. Na seng ongga marsidalian, mambalosi Tuhanta i. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang ma sahali doki, bai ujung ni panorangmu. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta ambilan banta bani panorang on, ai ma tarsurat bani Jesaya bindu 55, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 5. Jesaya 55 ayat 1 das hubani ayat 5. Sonon ma hata ni Naibata. Ontangan ni Jahowa bani padan idop ni uhurni. Ale hanima sagala na horahan, roh ma bani bah on. Anjaha hanima na so marduit, roh ma, boli anjaha pangan ma. Roh ma hanima, boli ma anggur ampa dadih, lang pala marduit atap marpamboli. Mase ma mambere duit hanima bani na so sipanganon, atap gogoh bani na so boi pabosurhon? Tangihon, tangihon hanima ma Ahu, jadi panganon nima ma na mantin anjaha bosur ma hanima bani na matabuh. Pateleng pinggol nima, anjaha roh ma hanima hu Bangku. Tangihon ma ase manggoluh tonduy nima. BahenonKu do bannima padan sisadokah ni dokahni, ai ma idop ni uhur na bani si Daud na manongtong in. Tonggor ma, hubahen do ia gabe hasaksian bani bangsa-bangsa, gabe raja pakon panggomgom bani bangsa-bangsa. Tonggor ma, bangsa na so tinandamu maningon do homa diloonmu, anjaha bangsa parbegu na so manandai ho, roh do marayak ho. Halani Jahowa Naibatamu pakon halani Na Pansing ni Israel, ai Ia do na pasangap ho. Ai ma dasni. Horas ma banta ganupan, Bapa Inang. Bani nasiam keluarga, selamat menerima baptisan. Puji Tuhan, bani panorang on Kaila Rio sudah menerima baptisan dari Tuhan. Tambah ma malas ni uhurta haganupan kuria ni Tuhan, tambah ma age malas ni uhur nasiam. Ai ma parlobei, selamat datang bani panditata, Pandita Jackson. Iya, non dope hanami Depok on, Bapa. Iya. Nah, otik-otik adong do na berubah. Alo. Sehat dope ganupan na itandamu ai. Hita ganupan, tidak ada makan siang gratis. There is no free lunch. Ai do sonari na bahat. Lang adong makan siang gratis. Ternyata ungkapan lang adong makan siang gratis itu dimulai di zaman barat kuno, na adong dope bahat bar bani panorang ai. Jadi bar-bar di sana, bar tempat minum, bar di sana pernah membuat strategi penjualan mereka, anggo adong mamboli minuman, dikasih makan siang gratis. Tapi harus makan di tempat, lang boi take away. Nah, Itu kan baik. Nggak ada masalah sebenarnya itu. Jadi ise na mamboli minuman sidea dikasih makan siang gratis. Nah, nggak ada masalah. Masalahni ai ma ketika pihak bar membuat sesuatu dalam makanan itu na mambaen jolma ketika setelah makan itu akan selalu horahan. Halani horahan, dia akan kurang minum dan beli lagi minuman. Beli lagi minuman. Sonai ma ibaen sidea. Nah, lang songon sonon bahat ni restoran songon i Depok on bani panorang ai. Jadi lang boi gati halani lang enak torpindah lang boi. Nah, sonai ma ibaen sidea, piga-piga bar membuat seperti itu. Sehingga adong do jolma na bahkan membayar minuman lebih dari makanan yang dia makan karena memang haus. Ai hita pe gati do, ai sipata anggo mangan Indomie ningo songon na aha ti. Kadang anggo horahan ge makan mi sop, mi Medan apa, lontong Medan apa namanya, na botoh do ai, kadang mintor horahan do hita. Ra do saborngin horahan torus. Lalap ma minum. Karena terlalu banyak micin, terlalu apalah itu. Sehingga gampang mendeteksi anggo adong mi sop na memang terlalu banyak micinnya. Makanya kadang ya tahu kita do, anggo boi jangan pakai micin ya. Nah, sekaligus gak usah pakai mangkok. Hanjai ma muncul istilah ai, there is no free lunch. Lang adong hape makan siang gratis. Walaupun dibungkus dengan kata-kata beli minuman tapi dikasih makan siang gratis, pada akhirnya setelah mereka berpikir, ternyata makan siang itu dibayar juga. Ai ma hape pardong ni ai. Hassi anggo sonari, beda kita menafsirkan itu. Tidak ada makan siang gratis, tafsirkan masing-masing. Ai ma na parlobei, lang adong makan siang na gratis. Nah, nanti makan siang kita ya. Iya lah ya. Iya, there is no free lunch. Istilah na paduahon, istilah na paduahon, adong sering saya dengar seperti ini. Emang ada yang gratis di Jakarta? Enggak lah yau. Kan emang ada yang gratis di Depok? Emang ada yang gratis di Jabodetabek? Ndak ada. Sama seperti yang siapa penyanyi itu yang bayar, bayar, bayar itu. Semuanya harus bayar. Gesek, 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 dan gesek. Lang adong be sigesekon, i rumah marsigesekan. Habis marbadai. Nah, ai do si orang di Jabodetabek ini ya semua berlomba untuk mencari uang. Untuk mencari uang. Halani memang ya itu nggak ada yang gratis. Lang adong na gratis. Semuanya harus serba bayar. Makanya jangan heran ketika hanami bapa on inang, rokok kami Djarum Super, jarang di rumah suka pergi. Karena memang memenuhi itu, karena semuanya harus serba bayar. Serba bayar. Nah, bahkan laho pe hita hu pesta ni hasoman. Inang boru Junta ngerti ya? Iya, semoga Roh Kudus memberikan pengertian kalau tidak mengerti. Iya, dohot keluarga Amang Simanjuntak, adong do roh? Iya, minimal kata-kata Yesus, Tuhan, Roh Kudus itu mengertilah. Selebihnya biarkan Roh Kudus yang bekerja, Amang, ya. Iya. Bahkan dalam hubungan sosial kita pun nggak ada yang gratis. Nggak ada yang gratis. Bahkan sugari adong pe ontangan hubanta mangontang hita, nggak ada yang gratis. Lang tarbahen ho mamulak ha pesta ni jolma, lang adong tadingkonon apala otik lah. Tumpak goranni banta. Nah, selalu ada yang harus kita tinggalkan sesuatu sebagai bukti kita menghargai yang mengundang kita. Nah, janah anggo manjalo undangan kita, halani sadari on memang kebetulan Jesaya ini adalah undangan Tuhan bagi kita. Tidak hanya undangan Lae Dodi. Tapi undangan Tuhan hari ini. Tapi berbeda dengan undangan-undangan na adong i dunia on, ini undangan yang memang serba free, gratis, lang marpamboli, janah lezatnya minta ampun. Catering Popon kalah. Karena hari ini Tuhan open house ternyata dari Jesaya 55. Dia sedang open house. Dia mengundang kita, Bapak Inang. Berbeda dengan undangan-undangan kita. Biasanya ketika menerima undangan, kita akan berbeda respon kita ketika tahu siapa yang mengundang. Makanya na parlobei, anggo das undangan, na parlobei ididah kita siapa yang mengundang ini. Orang dekatkah, orang jauhkah? Keluarga dekatkah, keluarga jauhkah? Bestikukah? Atau memang hanya kenal-kenal begitu saja? Karena bisa akan mengubah persepsi kita, respon kita, sikap kita pakon sibaenonta. Semakin dekat kita hubani parpesta, be, marseragam. Harus. Outfitnya untuk pesta, apalagi bestinya, besan tahun tinggi, itu besti. Luar biasa penampilan kita karena kita tidak mau mengecewakan itu yang mengundang kita. Nah, nai ma i dunia on, walau terkadang bapa inang, terkadang salinari ini menjadi kritik sosial lah bagi kita hari ini. Gak apa-apa lah, karena ini menyangkut undangan. Anggo halak Toba mandok, gokkon joujou sipaimaon. Nah, idah kita undanganta sonari, anggo adong na mangundang kita. Salinari tergantung siapa yang mengundang kita, bagaimana respon kita, aha sibaenonta luar biasa ketika dekat, dan akan begitu berbeda ketika orang-orang jauh. Tapi terkadang orang datang kepada undangan itu asal-asalan. Gak ada persiapan kadang. Kadang hampung ni uhur, hampung uhurni. Anggo adong pesta kawin, adong do padalakkon ulos holong kan? Masih berlaku ya, masih berlaku, marlaku do, madukah lang pesta homa, madukah lang adong na mangundang. Ulos holong. Tapi lihat bapa inang ulos holong kita bagaimana sekarang. Benarkah gambaran seperti itu holongmu? Nyaris lang siat hadua si pengantin ai. Halani etekni. Lang siat. Nyaris warnanya pudar, halani madukah i lamarimu, na lang laku do. Hape goranni ulos holong. Benarkah? Jadi, mari kita perlu juga menjadi kritikan sosial hubanta sonari on. Anggo memang iundang hita, apalagi Tuhan mangundang kita. Apa yang mau kita lakukan? Kan begitu. Halak na legan pe domma sonai. Goranni ulos holong, tapi holongni sonai ma. Na lang laku bani do. Bahkan ulos holong ai mambaen rugi do hanami hasuhuton. Iya. Ai sipata anggo nijual pe lang laku. Lang laku. Laho ibahen pe hu niombah gabe sabing ni ges, niombah ai pe lang ra. Nah, itu tentang ulos holong, goranni mantap, goranni mantap. Tapi muatannya luar biasa, lang ulos holong ai. Ulos aha ma, nasiam ma paganjangkon. Na paduahon, anggo tudu hita hu pesta, mamboan boras hita inang, mamboan boras. Jujur, boras na sonaha do iboan ham? Jujur. Hayo, hayo. Yang paling-paling murah, boras Bulog. Yang sudah ada kutunya dan segala macam. Bahkan ayam pun tak mau makan itu. Tapi ai do iboan ham. Coba. Hape hinan anggo sapari i huta pesta, beras yang terbaik dibawa, halani ningon boi ipangan hasuhuton ai, dokkon si pesta, maningon ai ma ipangan sidea, ikonsumsi sidea. On lang, nijual pe lang laku. Kritik juga itu bagi kita, asal-asalan. Baru na patoluhon. Basa hita undanganta holi rumah da, anggo adong undangan pernikahan da, aha na terjadi ijai, nini sonon. Dob salpu hun gareja, riap ma hita hu rumah nami i gedung on, laho mangan indahan na las pakon dan seterusnya. Artini aha inang? Dob salpu mulak hun gareja, kan ai do? Coba kita pikirkan logikanya, berarti yang bisa makan di gedung hanya orang-orang yang datang ke gereja. Ih, kan itu undangan kita, dia lae mantan sekretaris. Kan ai do undanganta, kan isinya kan itu. Dokkon simulahan gareja do baru hu gedung, ijai ma mangan. Tapi kebanyakan yang makan di sana yang tidak ke gereja. Barani homa mangkatahon poda hubani pengantin, songon na ihatahon ni pandita i gareja nongkan. Hape ia lang hak gareja, apa dibilang? Bilang apa dia di gereja? Gaga gereja. Jadi, nah tongon. Hape iundang do hita. Banyak sekali, anggo hurai do holi lang mang hita lo, adong sibuk ijan, bani si Kaila, Kaila Riu. Riu artinya naga, luar biasa, naga. Nggak ada hubungannya sama Sinaga itu ya. Nah, asal-asalan. Nah, tapi ketika Tuhan yang mengundang kita bani panorang on dan itu free, jangan skeptis Bapa Inang. Mana mungkin? Halani tonga-tonga ni dunia ya memang bani panorang on begitu pragmatis. I tonga-tonga ni dunia bani panorang yang serba harus bayar, bayar dan bayar. Bapa Inang hita haganupan, ontangan on ipadas Nabi Jesaya hubani bangsa Israel ijia, yang sedang berada dalam keterpurukan, dalam persoalan, dalam pembuangan. Jadi boi dibagi tolu anggo kitab Jesaya kan, 140, 139 itu Jesaya pertama, 40 sampai 55 Jesaya yang kedua, 55 sampai 60, 65 sampai Jesaya yang ketiga, masa sebelum dalam pembuangan dan sesudah pembuangan. Pasalta on ai ma dalam pembuangan. Artini ada keadaan yang luar biasa bani bangsa Israel. Mereka terpuruk bani panorang ai. Secara nasional mereka terbuang, mereka hancur. Apalagi memikirkan Jerusalem yang sudah hancur rata dengan tanah. Dan mereka mengatakan dalam dirinya masing-masing, "Apakah Tuhan masih sayang sama kita? Apakah Tuhan sudah meninggalkan kita? Apakah Tuhan benar-benar masih menjadikan kita bangsa pilihan-Nya?" Bani panorang ai bangsa Israel mengalami hal yang luar biasa dalam kehidupannya. Saya kira juga ini bisa menjadi gambaranta bani goluh on, Bapa Inang. Ada gambaran yang luar biasa. Ada orang-orang yang terpuruk. Ada orang-orang yang terguncang bani panorang on. Guncangan dalam rumah tangga itu juga luar biasa hari ini. Perceraian di Indonesia itu hebat sekali. Guncangan emosi, sosial, mental juga tinggi juga hari ini. Angka bunuh diri itu tinggi sekali. Dan luar biasanya tahun 2024 ini katanya angka bunuh diri itu tinggi kepada anak-anak umur 15 tahun ke bawah. Berarti kita harus hati-hati. Ada guncangan emosi, mental, kesehatan mental yang luar biasa terjadi di tengah anak-anak kita sekarang. Ada kehausan, ada dahaga di sana. Sebaliknya homa, anggo ibasa hita ayat 2, ada orang-orang yang berpunya juga begitu tidak menemukan kepuasan dalam hidup. Orang yang berpunya, orang tidak berpunya, orang yang terpuruk, bahkan orang yang bisa membeli apapun, ternyata semuanya itu tidak membawa kepada kepuasan sejati, tidak membawa kepada kebahagiaan sejati. Jadi ija do nani dapotan kepuasan sejati? Ija do na boi memuaskan jiwa ini? Ija do dapotan kesegaran jiwa yang sesungguhnya? Ase ulang salah kita, salah orang, salah tempat, salah tujuan dalam menjalani hidup. Ternyata topik mingguan kita hari ini, dengarkan Tuhan, maka kamu hidup. Tangihon Naibata. Ternyata itu kuncinya, Bapa Inang. Sehingga na pertama, sihol ipaingat hubanta do humbani teksta on, dengarlah. Dengarlah undangan Tuhan. Tangihon ma ontangan ni Naibata, Bapa Inang. Jesaya mandilohon hubanta bani panorang on seruan untuk mengundang semua orang yang lapar dan haus. Yang lapar dan haus, ini adalah undangan terbuka kepada setiap orang yang mengalami keterpurukan, yang mengalami kekosongan jiwa, kekosongan emosi, kekosongan mental, bahkan kekosongan apapun bani panorang on. Tuhan menawarkan air hidup yang membawa kesegaran, membawa kelegaan hubanta haganupan untuk memuaskan jiwa kita. Ase anggo sonai ma seruan Jesaya hubanta bani panorang on, iontang hita haganupan, dengarkan ontangan ai, Bapa Inang, datanglah, lapar dan haus, ini kita alami sekarang i tonga-tonga ni pargoluhonta siganup ari. Banyak orang memenuhinya dengan prestasi, memenuhinya dengan kekayaan, dengan kenikmatan dunia, tapi sering bukan membuat dia mengalami kebahagiaan, kepuasan, kesegaran yang sesungguhnya. Kepuasan sejati lang dapot hape. Hanya di dalam Tuhan, dengarkan undangan Tuhan, karena di sanalah kita menemukan yang namanya kesegaran dan kepuasan sejati. Yang kedua, kalau kita baca ayat 2, ternyata dengan adanya uang, adanya yang kita miliki di dunia ini, bisa juga enggak menemukan kepuasan sejati itu, kebahagiaan sejati itu. Karena kita memang memakainya bukan hal-hal yang baik, memakainya bukan hal-hal yang berguna, memakainya untuk kesia-siaan. Itu yang digambarkan di ayat 2. Ternyata kuncinya semua yang kedua adalah dengarkan Tuhan, sendengkan telingamu kepada Tuhan. Datang dan nikmatilah. Itu kata Yesaya kepada bangsa Israel yang terpuruk, yang mengalami kekosongan jiwa ketika itu. Das age hubanta bani panorang on, Bapa Inang. Bukankah kita sering salah ambil keputusan? Kita mengambil keputusan yang salah. Kita menempatkan kepuasan kita pada orang yang salah, pada tempat yang salah, pada tujuan-tujuan yang salah, sehingga kita senantiasa songon na isobut ai nongkan, senantiasa haus, haus dan haus. Kadang kita berani bayar tinggi-tinggi sesuatu yang sebenarnya tidak membuat kita bahagia. Kadang kita berani bayar mahal yang kita anggap itu membawa kepuasan sejati, membawa kebahagiaan sejati, hape justru gabe partinggilan, gabe parbadaan. Ya hati-hati, karena memang ya songon pardabuan ni si Hawa hu bagas dosa, itu kan dosa mata. Kan on do na terjadi sonari. Jadi hati-hati, Nang, ya, dosa mata itu luar biasa ternyata. Karena menarik dilihat oleh mata, itu bahasa yang dipakai dalam kitab Kejadian, sehingga Hawa jatuh ke dalam dosa. Karena menarik dilihatnya. Jadi kata-kata menarik ini luar biasa. Nah, rencana mamboli tolor do hu pasar, tapi karena dilihat menarik tas, dibeli tas. Jalan lagi, menarik dilihatnya sepatu, beli sepatu. Menarik dilihatnya, aha dope? Tah apa pun namanya itu, banyak lah itu. Iboli do haganupan ai. Sampai di rumah, bingung dia, mana tomat? Mana telur? Kok nggak ada? Karena mata. Jadi hati-hati, Bapa Inang. Bagaimana kita ase ulang manggoluh bani kesia-siaan. Songon na bani teks ta on, aha pe lang dapot, ase ulang gabe hita on tidak bisa menikmati apa yang sebenarnya bisa kita nikmati. Tapi halani hita menganggap bahwa hanya dengan kenikmatan dunia inilah aku bisa menikmati semuanya, ternyata tidak. Firman Tuhan hari ini mengatakan hubanta, hanya dengan mendengarkan Tuhan, itulah syarat utama untuk beroleh hidup. Itu langkah pertama beroleh hidup, mendengarkan Tuhan. Walaupun mendengarkan sekarang bukan perkara-perkara yang gampang. Perkara sulit mendengar bagi kita sekarang. Lebih gampang berbicara. Tapi hari ini kita mau diajak, diserukan untuk dengarkan Tuhan, stop andalkan dunia, tapi andalkan Tuhan dan nikmatilah jamuan lezat yang luar biasa yang Tuhan sediakan bagi kita hari ini. Ada anggur, gandum, dan air. Itu semua bicara tentang kebutuhan spiritual kita dari kacamata Alkitab kita. Kebutuhan spiritual yang akan memenuhi kita. Dan itu bisa menjadi gambaran akan firman Tuhan yang bisa menyegarkan dan memuaskan kita. Ketika kita mau membaca firman Tuhan, kita sedang mendengarkan Tuhan bicara kepada kita. Sehingga itu boleh mengubah hidup kita. Jadi kunci yang kedua, kenapa kita tidak pernah mendapat dan menemukan kepuasan itu? Karena kita lebih mendengarkan dunia ini dan kenikmatan yang ada di dalamnya daripada mendengarkan Tuhan sebagai syarat utama untuk beroleh hidup. Dalam Alkitab kita bahasa Yunani ada dua istilah tentang hidup, ada bios dan ada zoe. Bios itu bicara tentang hidup sekarang, itu biologi, hidup-hidup jasmani, tapi hari ini Tuhan mau mengajak kita menikmati hidup zoe, hidup yang kekal itu, hidup yang dari Tuhan. Ke situlah kita melangkah. Sonaha ase dapot ai, dengarkan Tuhan. Na patoluhon, sihol iajarhon hubanta, dengarkanlah. Karena itu topik mingguan kita. Dengarkan undangan Tuhan, dengarkan bahwa memang hanya Tuhan yang membawa kita ke dalam kehidupan. Dan yang ketiga, dengarkan bahwa Tuhan tak pernah berubah. Hot do Tuhan bani janjini. Sonaha Ia marjanji hubani si Daud, das bani panorang on, Tuhan tidak pernah berubah. Walaupun bangsa Israel terpuruk, walaupun mereka menganggap sepertinya Tuhan tidak menganggap kita lagi, tapi ternyata mari kita lihat. Age pe bangsa Israel bani panorang ai lalap do sidea mardua holong, songon doding ai. Janah hita pe bani goluh on sering kok mardua holong. Holong hubani Tuhan, holong hubani dunia on, bahkan holongan hubani dunia on. Walaupun kita mardua holong songon bangsa Israel, tapi mari kita lihat, Tuhan masih mengundang dia, mengundang bangsa Israel, marilah, ayolah, datanglah, nikmatilah. Masih mengundang, artinya aha? Tuhan tidak melupakan mereka. Tuhan tidak langsung memutus tali silaturahmi, memutus relasi Tuhan dengan bangsa Israel. Tuhan masih menganggap mereka dengan mengundang itu. Anggo pala hita sonai. Nah, iundang kam dope? Lang be kan? Ngapain? Ini kan? Anggo pala ma sonai adong na mardua holong banta, ngapain diundang? Jangan-jangan ya, yo, langsung selesai sudah. Mardomu i tanoh rara. Memang di Jakarta, Depok ada tanoh rara? Nggak ada. Tapi Tuhan tidak seperti itu. Ini mengatakan bahwa Tuhan tidak pernah berubah, Bapa Inang. Naha pe persoalanta, naha pe keterpurukanta, naha pe goncangan-goncangan yang kita alami hari ini, Tuhan tidak berubah. Tuhan setia pada janji-Nya. Na mambahen si Daud ase boi gabe hasaksian bani halak na legan. Itu juga rencana Tuhan bagi kita, termasuk bani bangsa Israel. Pembuangan bukan akhir hidup, tapi pembuangan menjadi edukasi kepada bangsa Israel dan edukasi kepada kita apapun yang kita alami dalam hidup ini. Edukasi. Ase boi hita gabe hasaksian bani jolma na legan, bersaksi tentang kebaikan Tuhan, bersaksi tentang pambahenan Naibata bani goluh on. Sonaha ase setiap tes yang kita alami akan menjadi testimoni yang luar biasa kepada orang lain, bahkan hubani keturunanta yang tidak akan pernah lekang dimakan oleh zaman. Bapa Inang, goran ni mingguta sonari Quasimodo Geniti. Quasimodo Geniti ai ma songon dakdanak na baru tubuh. Dan ini persis minggu pertama setelah kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Domma sasap dosanta, domma ipaluah hita, artini songon dakdanak na baru tubuh ma hita. Putih, mulus, songon tolur na ibikbik. Songon doding ni Joni Liaman ai. Sonai ma hita sonari. Kalau ada orang mengatakan, John Locke mengatakan bahwa kita ini ibarat kertas kosong bani panorang on, tergantung kita mengisi, Bapa Inang. Mau kita isi apa kertas kosong ini? Hita do mangisi ai. Age hubani nasiam keluarga na baru padidihon niombah si Kaila Rio. Dia sekarang ibarat kertas kosong. Bahkan ada juga menggambarkan ibarat lemari kosong. Tergantung kita mau mengisinya apa. Quasimodo Geniti bicara tentang bagaimana kita punya hanya ketergantungan na pitah hubani Tuhan Naibata. Tidak ada pengharapan lainnya, tidak ada tempat ketergantungan lainnya kecuali Tuhan, sama seperti bayi yang hanya tergantung kepada ibunya pakon tadah ni humbani inangni. Lang boi maragu homa, harus murni dan suci. Halani Bapa Inang, dengarkanlah Tuhan supaya kamu hidup. Tangihon hita ma Naibata ase manggoluh hita, age pe sipata bani goluh on terjadi hal-hal di luar dugaan kita. Tapi sadari on Tuhan mengundang hita. Tuhan mengundang kita untuk masuk mengalami, bahkan menikmati jamuan kasih Tuhan. Dan itu free, gratis. Jamuan itu, keselamatan itu gratis. Sedo halani gogohta, halani kebaikanta, semuanya semata-mata hanya karena kasih karunia Tuhan. Selamat mengikuti, mendengarkan firman Tuhan, dan juga selamat untuk menghadiri setiap undangan Tuhan bani pargoluhonta siganup ari. Dengarlah Tuhan, maka kamu hidup. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan, bani hataMu na ijalo hanami. Ase boi ma hanami Tuhan totap manangihon Ham bani haganupan pardalanan ni goluh nami. Ipateleng hanami pinggol nami Tuhan hubani dilo-diloMu, manggoki ontanganMu, menikmati jamuan kasih Tuhan, jamuan surgawi, na domma ipasirsir Ham hubannami. Halani Bapa, roh ma hanami, untuk menikmati kebersamaan dengan Tuhan. Age pe sipata Tuhan buei hamaholon, paruntolon, pergumulan, goncangan, keterpurukan na ialami hanami bani goluh on. Porsaya do hanami Tuhan bahwa Tuhan tidak akan pernah berubah. Seperti janji Tuhan, totap do Ham mangurupi hanami, mamasu-masu hanami, menopang hanami bani goluh on. Halani ai Bapa, bani minggu Quasimodogeniti on, ase pitah marpangarapan hu Bamu ma hanami. Janah pitah ma hanami Tuhan marsigantung hu Bamu, age aha na masa na idompakkon hanami bani goluh on. Ase boi hanami Tuhan tongtong gabe hasaksian hubani haganupan bangsa, bahwa hamaholon na idompakkon hanami pe hape gabe cara Tuhan untuk membuat kami semakin tangguh, semakin kuat, dan bisa menjadi testimoni hubani bangsa-bangsa na dong i atas tanoh on. Tarima kasih ma somba nami Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Sihol ma hita patumpuhon galanganta. Paima patumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Na tarsurat bani Heber 13 ayat 16, mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Paima ipatumpu hita galanganta, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 457 ayat 1 pakon 2, marhitei lima ruti. Marhitei lima ruti dua dengke, hita muji Jesus. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak, janah na unjahu bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni in. Tonduy daging uhur ampa gogohni ulang bahen na sambor, Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, anjaha paruhurhon nasiam ma hata ni Naibata na mangkatahon: Pateleng pinggolnima, anjaha roh ma hanima hu Bangku, tangihon ma, ase manggoluh tonduynima. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin. Shalom, selamat hari Minggu, Bapa Inang. Salam, selamat hari Minggu ma hubanta ganupan, salam hita ma kiri kananta. Janah hubanta ganupan, selamat atas nama gereja, padas nami selamat hubani nasiam keluarga na padidihon, sonai homa hubani pengurus lansia Resort Depok, pakon ni Bapa Pandita Jackson, pakon ni Inang Pandita Jackson, halani agak ganjang na isalami hita, jadi marsalam hu lobei ma hita bani sadari on. Tarima kasih bani nasiam siparugas, ase nasiam siparugas ma lobei, idilo hanami nasiam na ilantik sadari on, sonai homa hubani na padidihon, pakon ni Bapa Pandita Jackson, pakon Inang Pandita, hujon ma nasiam ase isalam kuria. Hubanta na bergabung bani 10 tahun terakhir, Bapa Pendeta Jackson, ai ma Bapa Pendeta Resort Bogor, na mangidangi 6 tahun i kuriata on bani tahun 2010 sampai 2000 sekian tene. Lupa nami periode ni, tapi lebih kurang 6 tahun. Ase hu lobei ma nasiam, Bapa Pandita. Salam hita ma ganupan hu lobei, sampai jumpa bani ibadahta bani minggu na roh.